Puilano Jisu Kristoni mung kahambai norok jotono no haino hai Kristoni ambassador channel lamsogo. Dini keseng Matthew chapter 13 verse 22-21 o Jisu samani bomahai bororok holongsiki-o klainai machli hai abono khanalayana. Matthew chapter 13 verse 5-6 o Jisu saka baksaba ha koroi thani holongsiki-o klaikha ha bangthayani bai machlei dakti no bumuk berkha sal kasawi phaipruke a bumuk klei khamprawi thangka hake yarong kwbang suklaimani bai dakti no hoisawi thangka. Israel ni ha aro tamo hingke aro tola-o uaisa-uiso chuna pathor eba limestone nukjago. Hake a limestone ni saka-o hani kisa misa layers tongmani bagui a limestone tongmani abo sakatui sijakya. Haini bagui a machlei sarnai jephru-o bo machlei sarai tongpru a holongsiki-o baksa klai thangka. Oro sarnaisa bo sititui sarmaniya haipano abo sarpu-o klai thangka. Matthew chapter 13 verse 20-21 o Jisu sbai saka je kok khana keno khapang srangjagui khao sopnai rok borokno wngkha holongsiki-o klainai machli hai. Tamokhe abo borokni bwkhao hapsukyani bai borok kwbang dwgui tongui manya. Aboni bagui no a kokni bagui tekto manfruke eba satokjakfruke borok phatsa usluo. Je kuno buphango bwthai thainani bagui nangkukmani khe buphangni yarung kuthuk o surjak wngnani nangnai ha kaham wngnani nangnai tei logi-o satung nangnai. Matthew chapter 13 verse 6 o saka je sal kasawi phaipruke a bumuk klei khamprawi thangka hake yarung kwbang suklaimani bai dakti no hoisawi thangka. Oro sal kasawi phaimani meaning ke test eba amjongmung tei temptation eba satongmung hingmani se je abo khoroksa poito khlainaini thani nangsugo poito o raknani tei loknani bagui. Phiaba je buphangni yarung ha kuthugo khe sulsawi manya abo hai buphangke satok tekto tei amjomung phaipru khe hoisawi thangpaio hake tei tori logui manja wngui thango. Abo omahai borokrok je kaitoni kok khana keno khapang srangjagui khao chobo haipano borok a kokrokno borokni bwkhao chobui tonphano abo haike tongnani naiya na kaitoni kok bai khe bwskango himnani musungjago. Haini bagui abo hai borokrok mubungno thangjakya. Tei omo hai borokrok church eba mothao norok kwbang manono nugano tei church eba motha nogle kupulung nugano haipano a borokrokni bisingo kwbang kuk borokrokno mwthangjakya bango. Borokni mungsaswk samungni bagui se church eba mothao phaibaio. Norok omo hai borok bo nuknai je Bible ni kok khananani belai chajago tei tongthokjago tei borok khubu khanao haipano borok mwthangjakya wnggo. Oro srai wngui mano je kuno borok Jisuno kaitor hini goisiwina phano haipano a borok mwthangjakya wnggo. Tamoni hingmale mwthangjaknani bagui sumsokni bwkha kifilnani nango afro se mwthangjago. Norok omo hai borok bai bo malai khena je bo sanai naiditaku ang Jisuno poito to khlaio tei logi-o kubun mwtairokno bo poito khlaio. Afro nung ang bono sai mano je naiditaku nung jebabe Jisuno poito khlai Bible omo hai poito khlaiyani kok saya. Tamoni hingmale Bible ni mote abo poito wngui si manja. Afroke nung ang bono bujirinani nangnai je mwthangjaknani bagui tei chuknahao thangnani bagui sumsokni bwkha kifilnani nangnai tei Jisu Kristono simi se kaitor hinui khabai tei khukbai poito ma khlainai. Kaitor o kokthairokni bisingtwi hamari supungchitong. Amen.